Жеӏэ Умар радиаллаху анху, зэгуэрым, жи, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, дыбгъэдэсу, зы махуэ гуэрым зылӏ къыкъуэкӏащ, и щыгъыныр егъэлеяуэ хужьщ, и щхьэцыр егъэлеяуэ фӏыцӏэщ, гъуэгум тетауи ауэдэфэ темыту, дэ тщыщуи зы цӏыхум ар имыцӏыхуу. Мис апхуэдэу къакӏуэри, бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэм, къыбгъэдэтӏысхьэри, и лъэгуанжьитӏыр, мобы и лъэгуанжьитӏым пэщӏигъэуващ, гъунэгъуу игъэуващ, и ӏитӏыр и куэм куитӏым трилъхьащ. Трилъхьэри жиӏащ, Уа Мухьэммэд, ахбирни анил ислам. Япэ дыдэу упщӏэ итар ислам жиӏэра, ислам щӏэупщӏа. Мис абы къыщыщӏэупщӏэм цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхэм и гугъу къыхуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам шэхьадэр. Шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр, унэрщ. Каӏбэ жиӏэм, нэгъуэщӏ жиӏэм, унэрщ. Унэр хьэдж пщӏынырщ. Сыт хуэдэ унэ? Каӏбэрэ пхузэфӏэкӏмэ, гъуэгу хуэбгъуэтмэ, абы укӏуэнщ, хьэж пщӏынщ. Ар жиӏа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, модрейм сэдэкътэ жиӏа. Сэдэкътэм сыт къикӏыр? Пэжщ, пэжщ жыпӏар. Атӏэ ягъэщӏэгъуа дауэ мы езыр щӏэупщӏэу икӏи пэжщ жыпӏар жиӏэу. Нтӏэ иманыр зиӏысыр къызжеӏэ, абы и хъыбар къызжеӏэ щыжиӏэм, иманым мыращ жери, моду зэрызэхэлъыр жери, и пкъыгъуихыр къыжиӏа. Къыхэща Аллаху Тэхьэлэр уи фӏэщ хъуныр, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъун. Адэкӏэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун. Аль-Къэдэрым и хъерри и шэрри уи фӏэщ хъунщ. Мис апхуэдэу щыжиӏэм жэуап къыщритым, пэжщ жыпӏар жиӏащ аргуэру. Ихьсаным къысхутепсэлъыхьыт-тӏэ щыжиӏэм, Ихьсан мыращ зиӏысыр жиӏа. Алыхьым ухуэпщылӏын плъагъу хуэдэу. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Адэкӏэ Джибрил алейхи сэламыр зыщӏэупщӏар сыхьэтращ. Къемэт махуэм и цӏэхэм ящыщ ас-саа. Абы и гугъу къысхуэщӏ щыжиӏэм, зэупщӏам, еупщӏам нэ нэхъыбэ ищӏэкъым, зэупщӏам жиӏа абы теухуауэ. Нтӏэ абы и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэ щыжиӏэм, мыхьэращ, мыхьэращ жиӏэри абыхэм ящыщ зыгуэр къыжриӏа, абыхэм щыщу пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужын, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ, мэлыхъуэхэр, унэ. Дэщӏеинкӏэ зэпеуэнхэ, зэхьэзехуэнхэ. Жери, мис ар жиӏа иужькӏэ, абы и жэуапыр кърита иужькӏэ ежьэжащ. Иужькӏэ зы зэман текӏа иужькӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Умар къеупщӏащ, а къакӏуэу къыдэупщӏар хэтми пщӏэрэ, жери щыжиӏэм ищӏэтэкъыми, Аллаху уэ расулуху а'лам, тӏум нэхъыфӏу ящӏэ, жиӏа. Ар жиӏа Джибрил. Къэкӏуауэра фи диныр фигъэщӏэжыну, фи диныр къывгуригъэӏуэжыну, жери ара хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Муслим, Муслим и закъуэ. Еханэр сыт? Аль-Къадр. Дэ зэрыжытӏау, бегъымбар алейхи салату уассалам къытригъэзэжа уи фӏэщ хъуныр, жери. Уи фӏэщ хъуныр къэдэрым и фӏыр икӏи и ӏейри. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, аль-Къэдр уи фӏэщ хъуну, а фӏэщхъуныгъэр мыхьэнэшхуэ иӏэу, икӏи куэд елъытауэ, ӏуэху шынагъуэу щытщи аращ жаӏэ. Абы тӏэкӏу нэхъ тепсэлъыхьми лей хъуну, абы теухуауэ упщӏэ куэд ӏей къат цӏыхухэм. Алыхьым псори иухамэ, псори итхамэ, псори ищӏэмэ, нтӏэ дэ сыт дызыхуитыжыр? Дэ жыхьэнэмэм дыкӏуэну ятхамэ, тщӏэми сыт къикӏыжыр? Жаӏэу, мис ауэдэу тӏэкӏу хозэрыхь. Жаӏэм я жэуапыр зэхэхауэ тщӏэн хуей. Ар дауикӏи шейтӏаныр къеныкъуэкъура цӏыхум, амэ абы къыбгурымыӏуэн зыри хэлъ. Зэхэхауэ, зэпкърыхауэ зыри умыщӏу щытми а къэдэрым теухуауэ Алыхь Тэхьэлам цӏыхум лей ирихыну. Лей зрихьэм Алыхь Тэхьэлам. Лей, лей зрихьэ, лей щызримыхьэкӏэ лей къыптехьэну. Уэ умыщӏа теухуауэ жэуап уагъэхьыну, уэ узыхуимыта теухуауэ зыри къоупщӏыжыну. Мис ар фӏыуэ, мис ар къыбгурыӏуэу щытмэ, къыбгурыӏуэну а къэдэрым и ӏуэхур икӏи. Лӏо жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, къэдэр ӏуэхум къыбгурымыӏуэн зыри хэлъкъым, жаӏэ. Псори зэхэхауэ, зэгъэзэхуауэ щытщ, ауэ тепсэлъыхьын хуей щӏэхъуар абы ямыӏуэху зэрахуэу зыгуэрхэр хэпсэлъыхьа. Е сэ сщӏэрэ къэдэрыр щхьэусыгъуэ зыхуащӏыжурэ зыгуэрхэр жаӏэ. Мис абыхэм щхьэкӏэ утепсэлъыхьын хуей мэхъу а къэдэрым и ӏуэху. Икӏи абы теухуауэ зэдэуэныгъэ нобэ къыщежьа нэхъ ипэӏуэкӏи щыӏа, уеблэмэ сахьабэхэм я зэхуаку апхуэдэ зыгуэри къыдэхъуауэ щыта а къэдэрым теухуауэ. Ауэ алейхи сэлату уэсселам къахыхьэри занщӏэу пиупщӏауэ щыта а зэдэуэным и ӏуэхур, и бжэри зэхуищӏауэ щыта. Фызэмыдауэ абы теухуауэ жери икӏи а япэм щыӏа цӏыхухэр зытеунэхъуа хъугъуам ящыщ мис а къэдэрым теухуауэ зэрызэдауэ щытар жери икӏи абдеж щаухауэ щыта сахьабэхэм абы и ӏуэхумкӏэ зэдэуэну. Къэдэр ӏуэхур Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэр рубубием щыщ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Рубубием щыщ. Рубубиер зиӏысыр къыбгурыӏуэн щхьэ а тэухьидыр щӏэныгъэлӏхэм зэрагуэш хьэр пщӏэн хуейра? Щы иращӏыкӏ а Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэр. Зыр тэухьидыр улухие жыхуиӏэра Алыхьым и закъуэ Ухуэпщылӏын, ухуэлэжьэн, абы теухуауэ абы гъусэ хуомыщӏын. Мис а хуэпщылӏыныгъэм теухуауэ Алыхьыр бгъэзэкъуэн. Мыдрейр тэухьид ар-рубубие, Алыхьым псори къызэригъэщӏа, псори абы и ӏэмыщӏэ зэрилъ, псори и унафэ зэрыщӏэтым теухуауэ, псори абы зэрызригъакӏуэм теухуауэ Алыхьыр бгъэзэкъуэн, абы хуэдэ зэрыщымыӏэр уи фӏэщ хъун. Мис абы хеубыдэ мыр, ара? Хиубыдэ Алыхьым зэригъэзахуэра псори икӏи зыгуэрым трещӏыхьри, а трищӏыхьам хуэдэу къохъу. Ара рубубием щыщ щӏыжа имам Ахьмэд рахьимахуллах сыт жиӏэр? Аль-къадару къудратуллах жиӏа. Лӏо абы къикӏыр? Къэдэрыр Алыхьым и къаруращ жиӏа. И къарура, и зэфӏэкӏра, и зэфӏэкӏыр къегъэлъагъуэ абыкӏэ. Алыхь Тэхьэлам. Ещанэ сыт хуэдэ а тэухьидхэм щыщыр и цӏэ дахэхэмкӏэ, и сыфэт лъагэхэмкӏэ Алыхьыр бгъэзэкъуэнрэ абы хуэдэ абыхэм теухуауэ зэрыщымыӏэр къыхэбгъэщынра. Къэдэр псалъэр езыр сыт абы къикӏыр? Зыгуэр тещӏыхьын, зыгуэрым теухуэн жура, ара? Тэкъдир щӏын жура. Яни зыгуэр зыгуэрым тепщӏыхьу, а зэрытепщӏыхьам хуэдэуи къэхъунра. А мурад зэрыпщӏам хуэдэу, а узэригугъам хуэдэу. Мис ар Цӏыхум трищӏыхьу щытмэ зыгуэр, а зэригугъэм хуэдэу къэхъункӏэри хъун, къэмыхъункӏэри хъун, ара? А зэригугъам хуэдэу къэхъункӏэри хъун, къэмыхъункӏэри хъун. Лӏо ауэдэу щӏыщытыр? Ауэдэу щӏыщытыр цӏыхур е е щӏэныгъэншэ е къарууншэ. Е и щӏэныгъэр хурикъукъым, а трищӏыхьа тэмэму трищӏыхьакъымэ. Е трищӏыхьа тэмэму трищӏыхьа пэтрэ и къарур пэлъэщым. И къарур пэлъэщми, и ӏуэхур зэфӏэкӏым. Ауэ Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхур ауэдэ. И щӏэныгъэми гъунапкъэ иӏэкъым, и къаруми, и зэфӏэкӏми гъунапкъэ иӏэкъым. Аращи, зыгуэр трищӏыхьамэ, ар ауэдэу къэхъуну. Абы зэхъуэкӏыныгъэ зыри къыхыхьэну. Сыт жиӏэр Аллаху Тэхьэлам? Инна кулла шейин халакнаху Бикъэдэр, дэ сыт иӏысри а къэдэрым тету къэдгъэщӏащ. Алыхьым имыухауэ зыри къэхъу, псори къэхъуу хъуар абы тещӏыхьа. Е сэ сщӏэрэ, уэ хъэлэкъэ куллэ шейин фэкъэддэрэху тэкъдира, сыт иӏысри къигъэщӏа зы гъунапкъэ гуэрми иригъэуващ. Мис ар лъабжьэ хуохъуж а къэдэрыр ди фӏэщ зэрыхъум, ди фӏэщ хъун зэрыхуейм. Джибрил и хьэдисри ара? Мыдкӏэ нэгъуэщӏ хьэдиси къэкӏуэну а къэдэрыр къыхэщ. Али радиаллаху анху сыт жиӏэр? Аль-къэдэру сирруллах. Лӏо абы къикӏыр? Къэдэр Аллахьым и щэхущ. Фэла тэкшифху. Лӏо къикӏыр? Мусэ. А? Нтӏэ къыщӏэбгъэщын иужь имыт жиӏа. Ани къыпхущӏэгъэщынукъым. Ар щэхущ. Алыхьым и щэхущ ар, ар къыпхущӏэгъэщыну. Яни Аллаху Тэхьэлам иухар, щӏиухар, апхуэдэу щӏиухар къыпхущӏэгъэщыну, къыпхуэщӏэнукъым абы и пэжыпӏэр. Абы щытмэ, ар зыухар хэт? Зи щӏэныгъэм гъунапкъэ имыӏэ. Зи къаруми гъунапкъэ имыӏэ. Ар уэ къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ, абы и щӏэныгъэм пэгъунэгъуу щытын хуей уи щӏэныгъэр. Е абы хуэдэу щытын хуей, ауэ абы дэ жыжьэрэ гъунэгъуу дыкӏэщӏыхьэну. Аращи, къыдгурыӏуэнукъым а къэдэрым и ӏуэху дыдэр, зэрыщыт дыдэр. Мис арат а Муса алейхьиссэламрэ а Хъидырым деж щыкӏуам щыгъуэ, Абы гъусэ щыхуэхъуам щыгъуэ Хъидырым ӏуэхугъуэ зыбжанэ илэжьат. Мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлам зы къыхузэӏуихщ абы щыми икӏи зы бжэ гуэр Алыхь унафэкӏэ ищӏауэ щыта. Мис ар Мусэ къыгурыӏуа, бегъымбар пэтрэ, къыгурымыӏуэу зыпэщӏисауэ щыта Хъидырым. Мыуэдэу щхьэ пщӏа жери. Ауэ Хъидыр лӏо къызыхихатэр? Къызыхихатэр Алыхьым къригъэщӏауэ и щӏэныгъэм щыщ гуэркӏэ къыдэгуэшауэ щытти ара. Лӏо жиӏар, Уама фаӏэлтуху ан амри, жиӏауэ щыта Хъидыр. Сэ си унафэкӏэ сщӏакъым а сщӏахэр, жиӏэри. Атӏэ Алыхьым и унафэкӏэ. Аллаху Тэхьэлам ищӏу хъуар а щӏэныгъэм тещӏыхьа, ищӏу хъуар и ӏущыгъэм тещӏыхьа. И цӏэхэм щыщу къакӏуэ Аль-Хьэким, жиӏэри. Хьэким лӏо къикӏыр. Щы къокӏэ Хьэким псалъэ. Зыр а ӏущыгъэ, зи ӏущыгъэм гъунапкъэ имыӏэ жиӏэу. Адрейр мухьким жиӏэу, сыт иӏисыр икӏи зэгъэкӏуауэ, нэгъэсауэ къэзыгъэщӏа жиӏэу. Ещанэр сыт? Ещанэр унафэ зыӏэщӏэлъра? Хьэким е хьаким жаӏэ. А хьаким къикӏ дыдэр хьэким къикӏыу. Щыри бгъэдэлъщ, ауэ абы щыщу дэ мыбы къыхэтхыну дызыхуейр Аллаху Тэхьэлэ зэрыӏущра къигъэщӏу хъуари а ӏущагъэм зэрытещӏыхьара. Апхуэдэу щӏэныгъэм а къэдэр ӏуэхур зэрытещӏыхьар къыбгурызыгъаӏуэ зы щапхъэ. Нэхъыжьым, псалъэм и хьэтыркӏэ унагъуэм ис адэм, и быным, сабийм зыгуэр жреӏэ, мыр умыщӏэ жери, мыр умылэжь. Щӏыжриӏэр сыт? Езым ещӏэри ара абы кърикӏуэнур икӏи ар ищӏэмэ къыщыщӏынур икӏи. Ауэ мо сабийм ауэдэ щӏэныгъэ бгъэдэлъ абы хищӏыкӏ ма къыгурыӏуами, зыкъыпэщӏесэж, сыт щӏэзмыщӏэнур? Лӏо щӏэзмылэжьынур жери икӏи зэдэуэн хуей мэхъу моитӏур. А зэдэуэныгъэр лӏо къызыхэкӏар? Я щӏэныгъэр зэрызэтемыхуэра. Зым нэхъыбэ ещӏэри, а ищӏэм теухуауэ зы унафэ ищӏа. Мыдрейм нэхъ мащӏэ ещӏэри икӏи, абы теухуауэ унафэ ещӏри, зэтехуэхэм. Мис ара дэрикӏи къыдгурымыӏуэр Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэр. Щытмэ ди щӏэныгъэр цӏыкӏущ. Аллахьым и щӏэныгъэ гъунапкъэ иӏэм. А ди щӏэныгъэ цӏыкӏумкӏэ къэдгъэзэхуэну дыхуей, хьэ Аллахьым мыуэду ищӏрэ, хьэ мыуэду къигъэщӏрэ, хьэ мыхьэр къигъэхъурэ жытӏэури. Ауэ къыдгурыӏуэну. Дэ дызыхуейр абы ехьэлӏауэ а Къурӏэным къыщыкӏуар, хьэдисхэм къахэхуар, а къэдэрым теухуауэ, ахэр зэдгъащӏэу, абыхэм дытету, ахэр лъабжьэ тхуэхъуу къыдгурыӏуэн хуейуэра зыгуэр. Абы и кум дихьэну, зэщ и кӏуэцӏым дыхыхьэну тхузэфӏэкӏыну икӏи зырикӏи къыхэтхыфыну. Ара щӏыжаӏэри, Нэхъыбэ дыдэу къэдэрым и ӏуэхур къызыгурымыӏуэр хэт? Нэхъыбэ дыдэу абы хэпсэлъыхьращ. Нэхъыбэ дыдэу къэдэрым и ӏуэхур къызыгурыӏуэр хэт? Нэхъ мащӏэу абы хэпсэлъыхьращ. Сытмэ, ухэпсэлъыхьрэ ухэпсэлъыхьрэ зыри къыбгурымыӏуэжу ухъуну. Ар зы щӏэныгъэлӏ гуэр ауэдэу хуэкӏуа абы. Къэдэрым сегупсыс, сегупсыс, сегупсысри икӏи къызгурыӏуащ. Нэхъыбэу мыбы тепсэлъыхьым зыри зэрыхимыщӏыкӏыр жери икӏи. Абы абы темыпсэлъыхьра нэхъ къызыгурыӏуэр. Аль-Къэдэрыр ауэдэ къэпсу зэхедз. Иджмали тафсили. Иджмалыр Аллахь Тэхьэлам а иухыныгъэм и лъабжьэм зыри зэрыщӏэмыкӏынур, псори абы зэриухар, псори абы къызэригъэщӏар, мис ар уи фӏэщ хъуныр. Тафсилыр зэхадз щӏэныгъэлӏхэм, плӏыуэ зэхадз. ӏыхьитӏыр щхьэхуэу къащтэ, адрей ӏыхьитӏыр щхьэхуэу къащтэ. Япэрей ӏыхьитӏыр япэрейр ипэ иту Алыхь Талэм псори ищӏу, абы и щӏэныгъэм псори къызэриубыдар, къэхъуари, къэхъунури, къэмыхъуари, къэхъуатэм къызэрыхъунури. Абы къикӏыр а иджыпсту жысӏа къэмыхъуари, къэхъуатэмэ, къызэрыхъуну щӏыкӏэр. Ари абы щыщщ. Ари ещӏэ Алыхь Талэм. Къэмыхъуари, къэхъуатэмэ, къызэрыхъуну щӏыкӏэтэр. Итӏанэ ӏуэхугъуэшхуэхэри, ӏуэхугъуэ цӏыкӏухэри икӏи зэрищӏэр. Ар къыщӏыхигъэщыр ӏуэхугъуэшхуэу мы дунейм зыщ къэхъукъащӏэшхуэ къэхъуахэр ещӏэ, Алыхь Талэм ахэр иухар, ауэ мыдрей махуэ къэс цӏыхум ищӏэ тэдж, тӏысу, къипсэлъ нэгъуэщӏхэр, ар абы хиубыдэкъым. Жызыӏэ гуэрхэр щыӏэ, ауэ ар жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Инна кулла шейин халакнаху бикъэдэр щыжиӏэкӏэ, дэ сыт иӏысри къэдэрым тещӏыхьауэ къэдгъэщӏащ щыжиӏэкӏэ, абы псори хеубыдэ, цӏыкӏур икӏи иныр икӏи ара. Мис ар цӏыхум а фӏэщхъуныгъэр хэтӏысхьа иужькӏэ, фӏыуэ зэхищӏа иужькӏэ, дауикӏи абы сыт абы къыхихыр? Къыхихынур тхьэшынагъэ къыхихыну, фӏэлӏыкӏыныгъэ къыхихыну, ауэдэ къабзэу Алыхь Талэм и нэ къыхуикӏыу, абы и деж щыӏэм щӏэхъуэпсу, мис ауэдэу хъуну. Ар япэрейра? Сыт япэрейр? Япэрей пкъыгъуэр сыт къэдэрым уи фӏэщ хъуным теухуауэ? Сыт? Зы псалъэкӏэ. Псори зэрищӏэр Алыхь Талэм. Псори зэрищӏэр. Итӏанэ мис а ищӏэр етӏуанэрам. Етӏуанэр а ищӏэр итхыжауэ зэрыщытыр. Е иригъэтхыжауэ зэрыщытыр. Ари дапщэщ мы уафэхэмрэ мы щӏылъэхэмрэ къигъэщӏын ипэ илъэс 1000 ипэ иту. Ауэдэу къокӏуэ, илъэс 1000 ипэ иту псори Лэухьэл Махьфузым и дей щригъэтхыжа, абы иригъэтхэжащ жери, мис ар аль-Къэдэрым щыщщ и пкъыгъуэ. А? Ар нэгъуэщӏ вопросыр езыр аль-Къэдэрым и ӏуэхум ухыхьэу щытмэ, узыщӏэупщӏэн хуей ӏуэхухэм щыщщ а нэхъ кууэ зыпкърыпхыу щытмэ. Езы къапщтэмэ псорикӏи а Лэухьэл Махьфузым иратха а зэман жыхуэтӏам абы ирамытха зыри щыӏэкъым, ауэ абы и тхэкӏэ зыщхьэщокӏ. Сэ сщӏэрэ цӏыхум мыпхуэдэу ищӏэмэ, мыпхуэдэу къыщывгъэщӏ, мыдрейм мыпхуэдэу ищӏу щытмэ, мыпхуэдэу къыщыщӏынущ жаӏэу, мис ауэдэу зэхэдзауэ иратхауэ щытынкӏэ хъуну. Мис а дугьэм теухуауэ дугьэм аль-Къэдэрыр ирегъэгъэзэж жиӏа гузэвэгъуэ къыщехым и дей дугьэри дэкӏуейуэ щытмэ, щызэхуозэри зэрызокъуэ, зэрызохьэ. Текӏуэ, текӏуауэра. Дугьэр текӏуэмэ, къигъэзэну, мыдрей текӏуэмэ, мыдрей къехыну. Ауэ ар ауэдэу дауэ Алыхьым иухар, абы зэхъуэкӏыныгъэ къыхыхьэура, щӏыжиӏэн щыӏэ? Къыхыхьэураӏым, атӏэ ар дыдэри иухауэра Алыхь Талэм, ауэдэу къызэрыхъунур икӏи. Мыдрей ещанэр Алыхь Талэм а иухыныгъэр сыт иӏысми лъэӏэсу, а зылъэӏэсами кӏуэцӏрыкӏыу, ар кӏуэцӏрымыкӏынкӏэ ӏэмал имыӏэу зэрыщытыр, абы къэгъазэ зэримыӏэр. Мис ар уи фӏэщ хъун? Мис ар цӏыхум и фӏэщ хъууэ щытмэ, быдэу и гум хэтӏысхьэмэ, шейтӏаным и уэсуэсэм къелыну. Зыгуэр цӏыхум ищӏэрэ а лэжьыгъэм хухэлъхьэр хилъхьэрэ, ауэ итӏанэкӏэ ар къемыхъулӏамэ, моду сщӏатэмэ, моду хъунут, моду сымыщӏатэмэ, мыдрей моду хъунут жиӏэу, ауэдизу и щхьэ иубыжынутэкъым, сэ сщӏэрэ, и щхьэ хуихьыжынутэкъым. Щытмэ, Алыхь Талэм иухати хъуащ, зэфӏэкӏащ жиӏэу и пӏэ йотӏысхьэж. Зыгуэркӏэ къаӏэщӏэщӏар гуэныхьмэ, тобэ къехьыж, истигъфар ещӏыж. Щы хъуа, сыт ещанэр? Ухыныгъэрэ и хуеиныгъэрэ. Еплӏанэр щыӏэу хъуар, щыӏэу хъуар. Аллахь Тэхьэлам къигъэщӏауэ, абы къигъэщӏа зы, абы химыубыдэ зыри зэрыщымыӏэр. Ар ӏуэху цӏыкӏу ирехъу, ӏуэхушхуэ ирехъу. Мис ахьэра, иджы зэ жытӏэу щытмэ, Алыхьым псори зэрищӏэр, а ищӏэр зэрыригъэтхар, мыкӏэ абы и ухыныгъэ сытми зэрылъэӏэсыр, абы къэгъазэ зэримыӏэр, еплӏанэр псори къызэригъэщӏар, абы и къэгъэщӏыныгъэм химыубыдэ зыри зэрыщымыӏэр. Мис ахьэра аль-Къэдэрым и пкъыгъуэхэр. Къэдэрым нэмыщӏ нэгъуэщӏ псалъэ гуэри къагъэсэбэп абы и гъусэу. Сыт хуэдэ псалъэ? Хьэуэ, хьэрыпыбзэкӏэ. Къэда жаӏэу. Къэда, къэдэр жаӏэу. Ауэдэ. Мис а тӏум къарыкӏыр зы хьэмэрэ мыхьэнэ зырыз яӏэ. Мис абы теухуауэ. Къэдэрыр езыр къапщтэу щытмэ, зыгуэр тепщӏыхьынра? Мис мыуэду мыуэдэ зэманым мыуэдэр сщӏэнщ жыпӏэу а зэрытепщӏыхьам хуэдэу къэхъунра? Ара аль-къэдэр зиӏысыжыр икӏи ар цӏыхум ауэдэу трищӏыхьу щытмэ, зэрыжиӏам хуэдэу, зэрытрищӏыхьам хуэдэу къэхъужынкӏэри хъун, къэмыхъужынкӏэри хъун. Къыщӏэмыхъужынкӏэ хъунур цӏыхум е и щӏэныгъэкӏэ, щӏэныгъэ хурикъукъым е и къару пэлъэщ тӏум яз. Ауэ Аллаху Тэхьэлам абдей ауэдэ къыщыхъукъым, Аллаху Тэхьэлам и дей ауэдэ къыщыхъукъым. Щытмэ и щӏэныгъэми, и къаруми гъунапкъэ яӏэкъым, ар къэзыгъэувыӏэни нэгъуэщӏыни зыри щыӏэкъым. Аль-къэда жиӏэ псалъэр абы ещхьщ, пэгъунэгъущ, ауэ хьэрыпыбзэм езым зэрыхэтыр пэгъунэгъу иухын, зэфӏэкӏын жиӏэу. Мис ауэдэу къокӏуэ. Кӏуэ мыхьэнэ куэд иӏэщ абы, ауэ мис мыбы нэхъ пэгъунэгъуу щытыр мыбдежым дей къыщрагъэкӏри иухын, зэфӏэкӏын жиӏэура. Мис ар щхьэхуэу къагъэсэбэпу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм сыт жаӏэр? Зэм къэда, зэм къэдэр жаӏэу къагъэсэбэпу щытмэ, а къэдаӏым кърагъэкӏыр а къэдэр дыдэм кърагъэкӏрэ, а къэдэрми кърагъэкӏыр а къэдаӏым кърагъэкӏрэ, псалъитӏри зыщ жаӏэ. Ауэ зэгъусэу къагъэсэбэпу щытмэ, къэда, къэдэр жаӏэу зэбгъэдэту къагъэсэбэпмэ, мыхьэнэ зырыз ептын хуей хъуну. Мис ауэдэу уеплъу щытмэ, къэдэрыр Аллаху Тэхьэлам иуха трищӏыхьара, къэдаӏыр а зэрытрищӏыхьам хуэдэу къызэрыхъура. Мис ауэдэу зэпкърыпхыж мэхъу. Ауэдэу псалъэ ӏэджи щыӏэ. Хьэрыпыбзэм хэт щхьэхуэу къэбгъэсэбэпмэ, тӏуми къарыкӏыр зыуэ, ауэ зэбгъэдэбгъэувэу щытмэ, мыхьэнэ зырыз ептын хуей хъууэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ муслъымэн, муӏмин жиӏэ псалъитӏыр. Муслъымэн щыжыпӏэм и деж щхьэхуэу и закъуэу къэбгъэсэбэпмэ, муӏминри хыбогъэубыдэ абы. Муӏмин щыжыпӏэм и дей муслъымэнри хыбогъэубыдэ, ауэ зэгъусэу къэбгъэсэбэпу щытмэ, муслъымэн, муӏмин жыпӏэу зэбгъэдэту къэбгъэсэбэпмэ, мыхьэнэ зырыз ептын хуей хъуну. Муслъымэну къебгъэкӏыр ӏэпкълъэпкъкӏэ цӏыхум илэжьырауэ, муӏминкӏэ, муӏмину къебгъэкӏыр и гумкӏэ зэхищӏэхэрауэ. Нэгъуэщӏу сыт фигу къэкӏыжыр? Аш-шукр, аль-хьэмд жиӏэу щыӏэ псалъитӏ. Уеплъмэ, тӏуми къарыкӏыр зы хуэдэ. Шыкур, шыкур щӏынрэ хьэмдыр абы ещхьщ. Щхьэхуэу къапщтэу щытмэ, зым къикӏыр адрейм къикӏыу къагъэсэбэп. Ауэ зэгъусэ хъууэ щытмэ, абдей мыхьэнэ зырыз ептын хуей хъуну щыӏэ. Шыкурыр дауэдэу къызэрыбгъэсэбэпынур? Аллаху Тэхьэлам къыпхуищӏам теухуауэ, къыбгъэдилъхьэм теухуауэ фӏыщӏэ хуэпщӏын. Аль-хьэмдыр а къыпхуищӏэ, къыпхуимыщӏэм елъытакъым, атӏэ езым бгъэдэлъым теухуауэ фӏыщӏэ хуэпщӏын е щытхъу къыхуэпхьын. Мис ауэдэу. Цӏыхум и дей къащти псалъэм и хьэтыркӏэ, цӏыху гуэрым зыгуэр къыпхуищӏауэ щытмэ, шыкур хубощӏ, фӏыщӏэ хубощӏ. Зыри къыпхуищӏакъым уэ, ауэ езыр цӏыхуфӏщ, цӏыху жумарт, зэщэрэ куэд бгъэдэлъщ. Мис абы ущотхъу. Ар аль-хьэмдра. Тэмэм? Сытми мис апхуэдэу къыбгурыӏуэну а къэдаӏымрэ къэдэрымрэ я ӏуэху. Ар зы. Етӏуанэрауэ, мыбы нэхъ кууэ тепсэлъыхьын хуей щӏэхъур щӏэныгъэлӏхэр щӏэныгъэншагъэкӏэ куэд хэпсэлъыхьащи ара, ар зы. Етӏуанэрауэ, мы къэда къэдэрыр щхьэусыгъуэ зыхуащӏыжурэ гуэныхь къахьу е гуэныхь къахьамэ щхьэусыгъуэ хуащӏыжым мис ауэдэ къызэрекӏуэкӏым папщӏэ утепсэлъыхьын хуей мэхъу. Ауэ утепсэлъыхьу щытми, уи акъылкӏэ зэбгъэзахуэм зыри тепщӏыхь хъунукъым, атӏэ Къурӏэным къыщыкӏуа, суннэм къыщыкӏуам зи зы лъэбакъуэкӏэ утемыкӏыу мис ауэдэу щытын хуей. Абы щытмэ, мыбы и ӏуэхур ӏуэхушхуэ, куу, уи акъылкӏэ пхузэгъэзэхуэн ауэдэ зыгуэрым. Тэмэм, мис ар зэрыкуум папщӏэ, мис абы и ӏуэхур зэрышынагъуэм папщӏэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къахуидауэ щытакъым сэхьабэхэр мыбы теухуауэ зэдауэ ирихьэлӏати, япэм щыӏахэр зытеунэхъуахэм ящыщ зыщ мис ауэдэу а къэдэрым теухуауэ зэрызэдэуар жи. Икӏи япэ дыдэ муслъымэн ӏуммэтри, муслъымэн ӏуммэтым я зэхуакум а зэтемыхуэныгъэ, зэгурымыӏуэныгъэ къызэрыдэхъуар мы къэдэрым и ӏуэхущ, абы къыхэкӏа мис абы теухуауэ зэныкъуэкъуу зэпсалъэхэр. Адэкӏэ мыбы и купщӏэр уеблэмэ сыт хуэдэ ӏуэхущӏафи Аллаху Тэхьэлэ къыбгъэдэкӏыр и щӏэныгъэм, и ӏущагъым тещӏыхьауэ щытщ. Аллаху Тэхьэлэр ӏущ, ауэдэу жыпӏэ хъуну щытмэ, ар хьэрыпыбзэкӏэ Аллаху Тэхьэлэм и цӏэм ящыщу сыт ар? Хьэким жыхуиӏэр. Мис а Хьэким псалъэм а ӏущыгъэ жыхуиӏэр къыхощ. Мис а ӏущыгъэм тещӏыхьа къэхъуу хъуар, къекӏуэкӏыу хъуар, иухауэ хъуар. Мис ар уэ езым уи акъыл мащӏэкӏэ пхузэгъэзэхуэну щыткъым. Къыбгурыӏуэну щыткъым. Пхузэмыгъэзахуэу, къыбгурымыӏуэу куэд урихьэлӏэну зы а ухыныгъэм теухуауэ. Икӏи сэ сщӏэрэ укъызэтеувыӏэн хуей хъуну зыщӏыпӏэ дей, уфӏэмыкӏыфу, пхузэмыгъэзахуэу, къыбгурымыӏуэу. Ар мыбдеж ирехъу, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ гуэр ирехъу, зи щапхъэ гуэр къэпхьу щытмэ, мис уи нэ дыдэр къащти, зыщӏыпӏэ нэс ноплъысри къоувыӏэ, адэкӏэ плъэфым. Жыжьагъ теухуауэ зыщӏыпӏэ дей къыщоувыӏэ. Гъунэгъуагъ теухуауэ зыщӏыпӏэ дей къыщоувыӏэ, гъунэгъубзэри хуэлъагъуэм, нэм, араӏэ? Гъунэгъубзэ хъуа иужьи илъагъужым, жыжьэ хъуа иужьи илъагъужым. Акъылри ара, акъылри зыщӏыпӏэ носри къоувыӏэ. Мис мыбдежым дей ара зэрыщытыр икӏи зыщӏыпӏэ носри къоувыӏэ, хузэгъэзахуэм. Ара пэтрэ мис ауэдэу абы хэпсэлъыхьурэ зэтемыхуэныгъэ куэд къэхъуа щӏэныгъэлӏхэм ара щӏыжаӏэр. Мыбы теухуауэ псалъэмакъ къыщӏэхъуам и щхьэусыгъуэр Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхущӏафэр зыпкърахыну иужь ихьахэти аращ. Ауэ Аллаху Тэхьэлэ и ӏуэхущӏафэр и сыфэтхэм щыщ, и сыфэтхэр къыпхуэщӏэнукъым, зэрыщытри зэрызэхэлъыр икӏи ар къыпхуэщӏэн папщӏэ езым къыбжиӏауэ щытын хуей, мыра мыр моду щӏэзухар жиӏэу, е абы ар зыгуэрым пхуегъэщхьын хуей, абы ещхьу зыгуэр дунейм щыӏэн хуей, ауэ ауэди щыӏэкъым. Лейсэ камитhlихи шей жиӏа? Лӏо абы къикӏыр? Абы хуэдэ зыри щыӏэкъым. Щапхъэ гуэр къэтхьа мис ауэдэу уэ зыгуэр къыбгурыӏуэм, уэ нэхъыбэ къыбгурыӏуэм, модрейм нэхъ мащӏэ къызэрыгурыӏуэм папщӏэ псэ зэгурымыӏуэныгъэ къэхъуу. Хуэдэ щапхъэт. Адэмрэ и бынымрэ яӏэ къыджеӏэж ар. И адэм нэхъыбэ ещӏэ, модрейм нэхъ мащӏэ ещӏэри, псалъэмакъ я зэхуакум къыдэхъуэ. Щӏэныгъэм къыхэкӏыу ара псалъэмакъыр? И адэм и быным жреӏэ, мыр умыщӏэ, жери, мыр умылэжь. Щӏыжриӏэр сыт? Ар илэжьмэ, абы кърикӏуэнури къыщыщӏынури ещӏэ. Ара езым игъэунэхуа, зыхиха? Мыдрейм ищӏэми, сыт щӏэзмыщӏэнур, жеӏэ, ныкъуэкъуэн щӏедзэ. Къызыхэкӏыр сыт мыбдеж зэтемыхуэныгъэ? Щӏэныгъэра? Щӏэныгъэр мыбы зыщӏыпӏэ носри, абы теухуауэ мэпсалъэ, мыдрейр абы нэсми, абы теухуауэ мэпсалъэ. Уэхьб ибн Мунэббих щӏэныгъэлӏым сыт жиӏэр мы къэдырым теухуауэ? Мыбы сегупсысри жиӏа мы ӏуэху. Сыхэгупсысыхьри, сыхэзэрыхьа жиӏа. Аргуэру зэ сыкъеплъыжри, аргуэру сыхэзэрыхьа жиӏа. Иужькӏэ къызгурыӏуащ жиӏа. Лӏо къыгурыӏуа мы къэдэр ӏуэхум Дэ нэхъыбэ дыдэу хэзыщӏыкӏыр нэхъ мащӏэу хэпсэлъыхьрэ, нэхъ мащӏэуи тепсэлъыхьрэ. Нэхъыбэ дыдэ хэзымыщӏыкӏри нэхъыбэу хэпсэлъыхьращ е нэхъыбэу тепсэлъыхьрэ. Хьэдиси щыӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам псалъэр къэдэрым хуэкӏуэу щытмэ фыкъызэтеувыӏэ жерикӏи. Псалъэр къэдэрым хуэкӏуэу щытмэ фыкъызэтеувыӏэ жерикӏи. Ауэ ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр мис ауэдэу Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхущӏафэхэр зэбгъэзэхуэну иужь уиту. Е мис а къэхъуну къэщӏэнухэм теухуауэ зыгуэрхэр абы къыхэпхыну иужь уиту. Щӏэныгъэншагъэкӏэ ухэпсэлъыхьынра? Армырауэ щӏэныгъэм тещӏыхьауэ а къэкӏуахэр пщӏэуэ, мис ахэр лъабжьэу уиӏэу тепсэлъыхьмэ, абы зыри ягъэ кӏынукъым, уеблэмэ абы тепсэлъыхьын хуей. Абы тепсэлъыхьын хуэмейтэмэ, къэкӏуэнутэкъым ар. Къурӏэнми къыхощ, суннэми къыхощ, уеблэмэ ди диным, ди ӏиманым и рукнхэм ящыщ зыщ. Ара?